Di'ak ba maluk telespetadores Televizaun Timor Post, tantu iha rai-laran no mós iha rai-liur. Hamutuk ho ha'u Constantino Sávio, iha edisaun ba divertimentu loron ohin nian, iha ita-nia sorin, ita-nia alin Michelle ne'ebé mak koñesidu ho nia múzika Ha'u Iha Mehi Ida. Tan ne'e iha nosa sorin, ami sei konversa ho alin Michelle atu koñese didi'ak nia identidade pesoál, nia mehi sira, no inspirasaun saida mak bele ba motiva nia hodi sai artista. Di'ak, atu hakarak tempu tuirmai ita hakat liu ba ita-nia konversa. Loron di'ak ba ita, di'ak ka lae? Ha'u di'ak. Atu permite ita antes tama ita-nia konversa, bele fó-hatene liu ita-boot nia naran kompletu, tinan hira, hela iha ne'ebé, no mai husi ne'ebé. Di'ak, benvindu ba ita hotu. Ha'u-nia naran kompletu, Moreña Kinabo Tinlal Nazarela Soares, maibé koñesidu liu ho Michelle Soares. Agora daudaun ha'u 14 anos, ha'u hela iha Aimutin no ha'u ema Maliana. Husu ba ita katak, saida mak inspira ita, ou motiva ita hakarak hili dalan artista ida-ne'e? Di'ak, desde ha'u sei ki'ik, pai sempre toka múzika, gosta rona múzika, i pai mós gosta kanta. Entaun, husi ne'ebá ha'u komesa iha interese atu bá iha mundu múzika nian, i depois de ida-ne'e ha'u mós komesa treinu kanta iha uma, i ha'u gosta nonton YouTube, entaun husi ida-ne'e ha'u sente katak mundu múzika ne'e interese tebes mai ha'u. Entaun tanba ne'e mak ha'u iha inspirasaun atu hakarak sai kantora. Ya, di'ak, ohin konta katak iha pai mak gosta rona múzika. Entaun iha família uma laran ne'e iha balu mak artista ou kantor ona ka lae? Hanesan ha'u ko'alia ona, ha'u-nia pai, nia baibain kanta, maibé pai baibain kanta iha selebrasaun, hanesan festa ruma, maibé hanesan kanta iha eventu ruma ne'e foin ha'u. Oke. Kona-ba ita-boot, ya, koñesidu katak agora kanta di'ak tebes. Mais ou menus aprende kanta ne'e husi sé? Di'ak. Ha'u aprende kanta mesak, hanesan ha'u ohin ko'alia ona, ha'u komesa kanta ho idade ne'ebé ki'ik tebes, komesa interese iha mundu múzika ne'e tinan 5 anos. Entaun, husi ne'ebá ha'u aprende mesak de'it, tanba agora mundu avansadu tebes, ita uza YouTube, ita bele aprende ona. Entaun, desde ha'u sei ki'ik, ha'u sempre nonton YouTube, aprende mesak, maibé iha 2019, ha'u tuir kursu vokál iha Kaion Kikawen nian. I até agora ha'u sei iha kursus. Mais ou menus, ita hatene katak ema ida-idak ne'e la'ós iha talentu ida mesak, sempre talentu oioin. Mais ou menus ita além de kanta ne'e, iha tan abilidade seluk ne'ebé mak bele halo, talentu seluk ne'ebé mak iha mak saida tan? Di'ak, além de kanta, ha'u mós gosta ou iha talentu iha mundu modeling nian. I husi modeling ne'e rasik, ha'u tuir ona kompetisaun iha Jakarta, Indonézia, ida-ne'e kompetisaun internasionál ida, entre nasaun sira hanesan Indonézia, Brunei, Malaysia, Singapore, inklui mós ho Timor-Leste. Iha ne'ebá ha'u reprezenta Timor-Leste, ha'u konsege manán títulu Best Catwalk husi ha'u-nia kategoria, ne'ebé mak iha kontestante 200 resin. Sin. Ne'e seria orgullu boot ida ba família, liuliu mós ba nasaun Timor-Leste, para tanba alin bele reprezenta Timor nia naran, bele lori ba iha mundu, halo morin Timor nia naran. Oke, di'ak. Oinsá ita-boot nia estudu? Agora ne'e eskola hela ka? Agora daudaun ha'u hala'o hela knaar nu'udar estudante iha Saint Deus International School, i agora iha nonu anu. Oinsá ho reasaun ita-boot nia kolega eskola sira-nian kuandu hatene katak ita-boot ne'e artista di'ak? Primeiru ha'u-nia kolega sira hatene, sira hakfodak uitoan, maibé ha'u agradese tanba ha'u-nia kolega sira fó reasaun ne'ebé pozitivu tebes. Sira sempre suporta ha'u iha ha'u-nia atividade saida de'it, se karik ha'u iha music video ou kolaborasaun ruma ne'ebé sai, sira sempre share, entaun ha'u apresia tebes. Muito bem. Kona-ba ohin katak ita-boot pernah tuir ona kompetisaun show iha Indonézia. Entaun, selain kompetisaun show ne'e, iha kona-ba kanta mós ita-boot pernah tuir na'in-ulun? Sin, iha 2017, ha'u tuir kompetisaun múzika eskolár, iha ne'ebá mós, graças a Deus, ha'u hetan segundu lugár, liuhusi kontestante 200 resin hotu. Sin. Muito bem. Mais ou menus, múzika saida mak ita-boot komesa kanta ona ka? Hetan reasaun di'ak husi, ita-boot kanta no hetan reasaun di'ak husi ita-nia parte sosiedade, média sosiál sira. Hanesan múzika cover sira, ha'u baibain kanta múzika inglés, i baibain ha'u kanta múzika Celine Dion nian, Ariana Grande, Jessie J, sira hanesan. Tetun ruma lae? Tetun ha'u konsege kanta ona múzika Dame ba Imi, i múzika iha lian Tetun, ha'u mós iha ona ha'u-nia single rasik, ho títulu Ha'u Iha Mehi Ida, ne'ebé mak ha'u konsege release ona iha 2020, i múzika ne'e rasik hakerek husi Ka Ogan ou Márcio da Piedade. Mais ou menus, halai fali parte família ne'e, uma laran ne'e, sé mak suporta maka'as liu alin, liuliu ba alin nia karreira ne'e? Ha'u sente sorte tebes, tanba ha'u hetan família ne'ebé suporta ha'u másimu, espesialmente ha'u-nia pai, ha'u-nia mãe, no mós ha'u-nia alin. Maske sira okupadu tebes, sira sempre i sempre fó tempu atu suporta ha'u iha ha'u-nia atividade no ha'u-nia talentu sira-sira de'it. Mais ou menus saida mak esperansa hanesan joven ida ba mundu artista nian, liuliu ba ita-nia rai Timor-Leste ne'e? Ha'u-nia esperansa ba mundu múzika iha Timor-Leste nian, atu ita bele tau prioridade ba eventu sira, atu nune'e ita bele promove ita artista timoroan nia talentu, tanba ha'u fiar katak iha artista barak ne'ebé mak iha talentu, maibé la iha eventu, la iha oportunidade atu hatudu. Entaun nune'e ha'u-nia esperansa ba mundu múzika nian atu ita bele tau prioridade liu ba halo eventu hodi promove artista rai-laran nia talentu. Boot nian, what is your big dreams? Mehi boot ne'ebé mak hakarak alkansa iha futuru mai. Di'ak, ha'u-nia big dream iha futuru atu sai artista go international. I aleinde ida-ne'e, ha'u mós iha mehi atu hakarak sai diplomata. Wow, ne'e muito bem. Seria espetakulár loos kuandu ida-ne'e mós. Tanba sai diplomata ne'e mós, aleinde relasaun ba go internasionál mós bele suporta nafatin, dada nafatin ita-nia artista lokál sira ne'ebé mak dala barak seidauk iha oportunidade bele hetan sira-ne'e mós bele suporta atu lori ba oin nafatin. Muito bem. Saida mak ita-boot hanesan artista ida hakarak halo ba ita-nia joven sira liu dala barak tanba Timor ne'e, ita dehan katak ema talentu barak, maibé barak mak subar an hela, ou balu mak moe, no balu mós dala ruma la iha oportunidade bele hetan oportunidade hanesan ita hetan ne'e. Oinsá mak hanesan joven ida hakarak mensajen fó hela ba sira? Di'ak, ba ha'u-nia maluk joven sira, ha'u-nia mensajen ba imi, labele moe atu hatudu imi-nia talentu, tanba husi ita-nia talentu ne'e, ita bele kontribui ba dezenvolvimentu nasaun nian. Hanesan joven ida, ita la presiza halo buat boot atu kontribui ba dezenvolvimentu Timor nian, maibé liuhusi ita-nia talentu, ita bele lori naran Timor ba morin. Di'ak, hanoin mak ida-ne'e ita-nia konversa loron ohin nian. Obrigadu barak ba ita-boot nia prezensa iha ami-nia estúdiu ida-ne'e. Nosso estúdiu mós hakarak agradese tebes ba ita-boot nia prezensa. Di'ak maluk telespetadór sira, to'o ba ne'e de'it mak ami-nia konversa ba loron ohin nian. Husi parte estúdiu nian hakarak hato'o obrigadu barak ba ita-boot sira-nia prezensa. Dezeja bom fim de semana ba ita-boot sira hotu, no loron di'ak. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hetan informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.